Mis Hydref sy'n meddwl un peth. Da ni gyd wedi gweld y stori am sut o mam a dad yn arfer gwisgo dim bags i fynd rownd ar Halloween. Maen nhw gyd yn cwyno fod o peth Americanaidd a fod yn costio gormod. Dewch i ni gael gweld be oedd Halloween yn arfer bod ta. I gychwyn, dim Halloween dio, Calan Gaeaf dio, sef cyn Gaeaf. Bysa gweision fferm yn arfer stopi gweithio ar ôl 6 mis, a wedyn bysa ffarmwr yn taflu parti mawr iddyn nhw mwyn diolch nhw am y gwaith iddyn nhw wedi wneud. Bysa yna gweilcerdd anfarth, a wedyn bysa'r ffermwyr yn defnyddio'r amser yma i gael gwarad o unrhyw ddrysni. Da chi wedi mynd i bigo mwy'r duon ar ôl Halloween? Na, ddo siwr. Wel, yr hanes oedd bod nhw'n deud bod Cysreiliaid, Corachod a Tylwyth Teg yn dod yna ac yn poeri arnyn nhw, a wedyn bysa nhw'n mynd i'r lliw afiach yma. Ond mae'n siŵr y gwir ydi os da chi'n edrych fewn iddo fo, ydy fod o'n gallu neud chi sal. Felly oedd y ffermwyr hefyd yn defnyddio hwn fel esgus i gallu taflu hein i'r tân a gael gwarad o'r mieri yna. A wedyn bysa'r rhai ifain yn cael carreg bach yn gwneud llun arno fo, a wedyn yn ei daflu fo i'r tân. Yn y bora, unwaith oedd y coelcerdd wedi goffan, bysa nhw yn gweld os ydyn nhw'n gallu dod o hyd i'w carreg nhw, a os ydyn nhw'n gallu dod o hyd iddo fo, bysa nhw hwnna wedyn yn dod o lwc iddyn nhw'n weddill y flwyddyn. Rhywbeth arall oedden nhw'n arfer dweud oedd bod nhw yn torri gwynab mewn i swetjan a wedyn i gadal o flaen y drws. Ond ti rioed i trio naddu swetjan? Mae'n amhosib. Be da ni dyddiau yma yn neud sydd lot haws ydy naddu pwmpenni. Os ydyn ni'n edrych fewn iddo yn yr ochr Celtaidd Byganaidd, yr ofergoelion yn deud bod ysbrydion yn gallu cerdded y ddaear ar Calan Gaeaf. Felly fysa nhw yn torri'r gwyneb allan yn y swetjan a wedyn yn rhoi o yn y tŷ neu o flaen y tŷ mwyn i dechrau nhw i ffwrdd. Hyd yn oed yn rhai darn o'r Alban, sy'n nhw'n rhoi waed ar ei drysa. So felly nair y pumpkin, diolch yn fawr. Un o straeon mwyaf dychrynllyd Calan Gaeaf ydy stori yr hwch ddi gwta. Ar ddiwedd y parti, buasai nhw'n deud bod yr hwch ddi gwta yn rhedeg ar ôl y gwas ffarm olaf i adael. Felly, fysa nhw'n rhedeg mor sydyn ag oedden nhw'n gallu at y giat mochyn. Roedd rhai yn hyd oed chwarae tricio mor ddrwg bod nhw yn tynnu'r giat i ffwrdd. So hyn wedyn yn golygu bod yr hwch ddi gwta yn gallu dal i redeg. Da chi'n cofio fi'n dweud amdano gweision fferm ac am y 6 mis oedd yn gweithio? Da chi rioed wedi meddwl am hanes Ffair Llan a pam bod yn digwydd ar y 13? Wel, oedd yr gweision fferm gorffan am y Gaea ac oedden nhw angen gweision newydd. Felly, bysa gweision fferm yn gallu cael ei hirio am 6 mis mwyn gweithio ar y fferm. Dyna pam oedd Ffair Llan yn digwydd. Felly, ydy Halloween yn peth Americanaidd? Ydy, dwi'n meddwl fod o, ond mae o'n beth Cymraeg Calan Gaeaf bod ni wedi colli gafal arno fo, dwi'n meddwl. So, geith mam gadw i bin bag, a dwi'n no we yn naddu switchan. Ia, yn gofio amdan yr gweision fferm, ond dwi'n licio'r syniad i gael parti ac yr hwch ddi gwta. Happy Halloween!